Jeżeli tu jesteś, to chcesz nauczyć się grać na serwerze Need for Speed San Andreas. Jestem Vertiri, mam ponad 2300 godzin czasu na serwerze i w tym poradniku wszystkiego Cię nauczę. Zacznijmy od garażu, stąd najczęściej rozpoczynasz wyścig, przeglądasz swoje samochody, zarządzasz ekipą, rozpoczynasz serię wyzwań i wiele więcej. Możesz myśleć o tym jako o menu głównym. Za pomocą kółka myszy można obracać kamerę, a klawiszami plus i minus oddalać widok. Dostępne opcje to wyścig. Możesz rozpocząć wyścig z 3 dostępnych systemów w kolejności: szybki wyścig, własny wyścig i próba czasowa. Szybki wyścig to miejsce, w którym wybieramy samochody, a system przypisuje nas do graczy, którzy otworzą również menu szybkiego wyścigu, wybierając dla nas losowy tryb, mapę i samochód. Opłaca się w nie grać, ponieważ mają stały bonus 1,25 razy do reputacji i pieniędzy. Własny wyścig to najczęściej rozgrywany rodzaj wyścigu. Wybieramy dowolny samochód, dowolną mapę i dowolną liczbę okrążeń, jeżeli wybierzemy wyścig na okrążenia. Możemy ustawić nazwę wyścigu, możliwe hasło, limit punktów pojazdu, kierunek wyścigu oraz dodatkową zakładkę Ekstra. Nie ma informacji, co robi ta zakładka, prawdopodobnie zostanie kiedyś dodana. Jeśli jesteśmy twórcą lobby, jeśli ktoś do nas nie pasuje, możemy go wyrzucić, klikając X przy jego niku. Próba czasowa ma 2 tryby podrzędne. Samą próbę czasową i wyścig bramkowy zwany tutaj Tulbow. Oba tryby są solo. Próba czasowa to wyścig sprint, którego czas do pokonania jest z góry określony na podstawie osiągów naszego pojazdu. Możemy go uruchomić raz na godzinę. Opłaca się robić to regularnie, ponieważ dostajesz za to ogromną ilość punktów reputacji i pieniędzy. Jeśli przejedziemy jedną mapę, nie będziemy mogli ponownie jej jechać przez następne 24 godziny. Jeśli nie zdążymy na czas, otrzymamy znacznie mniejszą kwotę nagrody. Wyścig Tulbow jest podobny do próby czasowej, ale czas jest dodawany w miarę przechodzenia przez każdy punkt kontrolny. Taki wyścig można przejechać raz dziennie, o ile uda nam się go wygrać. Dostajemy za to jeszcze lepszą nagrodę niż za próbę czasową. Jazda dowolna. Wychodzimy z garażu i odradzamy się w ostatnim garażu, do którego wjechaliśmy. Punkty na mapie w dalszej części poradnika. Seria prób. Różne zestawy wyzwań podzielone na 3 wyścigi. Cel, wymagania i nagrody są opisane, gdy wejdziemy w ten tryb. Ekipa. Nasza ekipa. O tym w dalszej części poradnika. Garaż. Tutaj znajdują się wszystkie nasze samochody. W tym miejscu możemy wybrać samochód, sprzedać go, zobaczyć jego statystyki, zmienić jego nazwę albo zrobić mu zdjęcie. Więcej na ten temat w dalszej części poradnika. Statystyki. Tutaj możemy zobaczyć statystyki własne lub innych graczy. Ranking. Tutaj możemy przeglądać rekordy w różnych kategoriach. Magazyny. Więcej o tym w dalszej części poradnika. Pościgi policyjne. Tutaj możemy zobaczyć 20 ostatnich pościgów policyjnych oraz aktywne kamienie milowe. Więcej o tym w dalszej części poradnika. Ustawienia. Ustawienia serwera, warto je przejrzeć. Pomoc. Ekran pomocy, który pozwala zapoznać się z różnymi ciekawostkami dotyczącymi serwera, jeśli ten poradnik Ci nie wystarczy. Podczas jazdy dowolnej możemy eksplorować całe San Andreas, napotykać innych graczy i wykonywać zadania poboczne. Jest wiele skrótów klawiszowych, które teraz opiszę. F1 włącza-wyłącza HUD. F4 włącza-wyłącza muzykę. F5 włącza kolejny utwór. F6 skrót do powrotu do garażu. F7 włącza menu statystyk. F8 włącza konsolę MTA.
F9 włącza menu pomocy. F10 włącza menu postępów i nagród. F11 włącza menu ustawień. Tab pokazuje listę aktywnych graczy. Shift plus K włącza menu wyścigu. M włącza mapę. K włącza-wyłącza światła pojazdu. Shift plus X resetuje pozycję pojazdu. I to działa na jaździe swobodnej oraz we wszystkich trybach, gdzie jeździmy autem. Teraz, gdy znamy skróty klawiszowe, przejdźmy do zabawy. Przytrzymanie prawego przycisku myszy włącza kursor, dzięki czemu możemy wchodzić w interakcję z samochodami. W naszym możemy włączyć tryb driftu, włączyć poszczególne światła, a klikając na czyjś samochód możemy wyzwać go na pojedynek, który działa na zasadzie takiej: kto pierwszy oddali się o 300 metrów, zdobędzie 80 punktów reputacji i $80. Można też zaprosić kogoś do ekipy. Więcej na ten temat w dalszej części poradnika. Z poziomu jazdy dowolnej najczęściej będziemy sprawdzać menu postępów i nagród. Czas je opisać. Zadania. Są to zadania globalne do wykonania. Każde ma 3 poziomy. Za każdy poziom potrzebujemy 1 task point. Możemy je wydać na odblokowanie części tuningowych w zakładce nagród, wymienić je na inne rzeczy w podzakładce wymiana punktów lub kupić za nie naklejkę, losując 3 na raz i wybierając tę, która najbardziej nam odpowiada. Powyżej w zakładce zadania widzimy codzienne zadanie, które resetuje się każdego dnia. Gdy je zrobimy, dostajemy $500 i 1 vinyl point. Dzięki vinyl pointowi możemy losować jedną naklejkę w zakładce nagrody, wymienić je na coś innego w podzakładce wymiana punktów lub zapisać malowanie na danym aucie. O tym w dalszej części poradnika. Nagrody. Większość została opisana, ale jeszcze nie Diamond Hunt. Każdego dnia na mapie umieszczane jest zielone pole z diamentami. Są łatwe do zauważenia i zebrania. Jeśli nam się uda, otrzymujemy konkretną nagrodę za znalezienie wszystkich diamentów przez określoną liczbę dni z rzędu. Nagrody możemy zobaczyć klikając w podzakładce Diamond Hunt w zakładce nagród. Postęp. Z tej zakładki możemy zobaczyć, ile brakuje nam do kolejnego poziomu samochodu oraz odblokować nowe samochody. Samochody odblokowuje się, wydając określoną liczbę wolnych punktów reputacji. Nie oznacza to, że mamy go od razu w garażu, trzeba go jeszcze kupić. Unikalne samochody. To są unikalne samochody. Istnieją 2 kategorie tych samochodów. Jedną można odblokować za wykonanie zadania opisanego obok jego nazwy, a drugi trzeba znaleźć. Znajdowanie samochodów jest bardzo czasochłonne. Po kliknięciu przycisk "Gdzie mogę znaleźć te części?" pojawi się mapa pokazująca obszar, w którym znajdują się części do danego samochodu. Każdy gracz ma je w różnych miejscach, ale obszar zawsze pozostaje taki sam. Przykładowa część samochodu wygląda tak. Szukając danego auta, warto znać jego klasę, ponieważ części do niego będą dostępne tylko w aucie tej samej klasy. Futo to klasa E, Kuruma klasa D, Monroe C, Mamba B, Countach A, Kalahari SUV, Dukes Muscle Car. Znajdziemy części do aut zarówno w jeździe dowolnej, jak i podczas wyścigu czy pościgu policyjnego. Podczas jazdy dowolnej możemy znaleźć porozrzucane na ulicy pieniądze. Za każdy taki zebrany punkt następna nagroda wzrasta o $10. Na mapie jest ich łącznie 15, więc maksymalna kwota gotówki dziennie z samych pieniędzy znalezionych na drodze wynosi $2550. Hej, cześć, nazywam się Barto, na NFS gram od 3 lat z hakiem, coś takiego. Od tego czasu dowiedziałem się co nieco o grze i chętnie się tymi informacjami podzielę.
Kiedy osiągniesz wymagane punkty reputacji dla swojego samochodu, odblokujesz poziom ulepszenia. Jeśli spojrzysz na mapę, można zobaczyć ciemnoniebieską kropkę. Jest to sklep z częściami mechanicznymi. Tam dostaniemy do wyboru 3 opcje, od lewej do prawej. Moc, czyli silnik, układ napędowy oraz ECU. Sterowność, czyli opony, zawieszenia oraz hamulce. I przyspieszenie, czyli turbo, redukcja masy i nitro. Po wybraniu jednej z wcześniej wymienionych opcji będziesz miał możliwość zakupu części z wcześniej wybranej przez siebie kategorii. Warto dodać, że każde ulepszenie ma 3 poziomy, czyli na przykład chcę zamontować najlepsze nitro, więc muszę 3 razy ulepszyć zakładkę przyspieszenie. Pamiętaj, że z każdą nową częścią mechaniczną zmieni się wynik samochodu. Na samym końcu listy ulepszeń mamy opcję dyno, czyli hamowni. Tam możemy dostosować samochód pod siebie, aby wyciągnąć z niego jak najwięcej, poprzez zmianę np. ciśnienia w oponach lub ustawień docisku. Naprawdę warto się z tym pobawić, bo z samochodu możemy naprawdę dużo wyciągnąć, jeśli dobrze to ustawimy. Zapamiętaj, że aby zapisać zmiany, musisz przypisać wcześniej utworzony profil do danego trybu gry w zakładce Przypisz Setup. Pora poruszyć najważniejszy element rozgrywki, czyli wyścigi. W trakcie swojej kariery na serwerze zdobędziesz z nich najwięcej reputacji i pieniędzy. Temat pojedynków był poruszony już w jeździe swobodnej, więc nie będę tutaj się znowu o nim rozprawiał. Sprint, czyli wyścig z punktu A do punktu B. Czas liczony jest od startu do mety. Wyścig wygrywa ten, kto do punktu B dojedzie jako pierwszy. Circuit, wyścig z okrążeniami. Minimalnie jest 1, maksymalnie jest 10. Czas okrążenia liczony jest od rozpoczęcia samego okrążenia i od samego początku wyścigu. Zwycięzcą jest ten, kto ukończy ostatnie okrążenie jako pierwszy. Speed Trap, czyli fotoradary. W tym wyścigu nie liczy się Twoja pozycja na mecie, ale łączna prędkość osiągnięta na fotoradarach. Jeśli ktoś dojedzie na metę, pozostali zawodnicy będą powoli tracić swoją zapisaną prędkość przez okres 30 sekund. Po tym czasie wyścig się zakończy. Dokładnie tracimy 3 km na sekundę. Zwycięzcą jest ten, kto na koniec wyścigu ma największą łączną prędkość. Drag, czyli wyścigi po linii prostej lub jak kto woli na ćwierć mili. Tutaj liczy się czas reakcji oraz precyzja przy zmianie biegów. Biegi zmieniamy na klawiaturze numerycznej, jednak można zmienić to w ustawieniach pod F11. Drift, czyli poślizgi kontrolowane. Może zarówno mieć okrążenie, jak i być z punktu A do punktu B. W tym wyścigu nasz pojazd jest zawsze w trybie driftu, czyli się ślizga. Długie drifty pozwalają na zdobywanie combo. Aby dostać maksymalną ilość punktów, staraj się driftować jak najbliżej ściany. Uruchomi się dodatkowy mnożnik, sygnalizowany zmianą koloru liczby z żółtego na pomarańczowy. Jeśli uderzysz w ścianę, combo zostanie przerwane, a ty stracisz dotychczasowe punkty. Wygrywa ten, kto zdobędzie tych punktów najwięcej. Street Cross, czyli wyścig z okrążeniami na trasach do driftu, ale bez trybu driftowego i dodatkowo bez nitro. Tutaj liczą się tylko Twoje umiejętności, a nie prędkość maksymalna. Wygrywa ten, kto dojedzie na metę jako pierwszy. Offroad, czyli wyścigi sprint i circuit odgrywane na bezdrożach tylko i wyłącznie w klasie SUV. Zwróć szczególną uwagę na to, że przejeżdżasz przez checkpointy, punkty kontrolne, bo inaczej będziesz cofany na drogę i stracisz dość dużą ilość postępu, no i szansę na wygraną. URL, czyli Underground Racing League, seria wyścigów na zamkniętych, legalnych torach. Aktualnie na serwerze mamy 3 zestawy map dla tego trybu: Bayview Speedway, Los Santos International Airport, czyli LSAP oraz Bikernieki. Seria podzielona jest na poszczególne progi wyniku pojazdu, minimalnie może zagrać 6 osób. Po każdym wyścigu każdy gracz dostaje punkty zależne od tego, na której pozycji skończył. Na koniec trzeciego wyścigu wszystkie punkty zostaną podsumowane i wygrywa gracz, który zdobył ich najwięcej. Za wygranie 50 URL dostajemy unikatowy pojazd z klasy A, czyli Locusta 69. Warto się na nich skupić, bo dostajemy serio duże ilości kasy i reputacji. Cześć, z tej strony Logesin. Opowiem Wam w tym rozdziale o wszelkiej personalizacji Waszych aut zewnętrznej, a więc bez zbędnego gadania możemy zacząć. Wszyscy wiemy, że czerwone auto jest szybsze, a ogromny spoiler doda Ci szacunku na dzielni.
A więc jak możemy odpisować naszą furę, aby każdemu wokół opadła szczena? Są 3 sklepy, które nam w tym pomogą, po kolei. Sklep z częściami, zielony punkt na mapie, lakiernia, czerwony punkt na mapie oraz sklep z akcesoriami, żółty punkt na mapie. Wszystkie przedmioty w lakierni są kompletnie darmowe, ale mam ograniczoną ilość warstw naklejek. Aby zwiększyć limit tych warstw, musimy kupić dodatkowe warstwy za task pointy w kategorii nagrody w oknie progres i nagrody. Możemy również dostać naklejki przez wylosowanie ich w tym samym miejscu. W lakierni wydasz vinyl pointsy na przykład do zapisania swojego dzieła. Możesz również użyć ich do odblokowania nowych winyli, a więc jak się je zdobywa? Dostaniesz jednego vinyl pointsa za zakończenie codziennych wyzwań. Możesz również je dostać przez skończenie serii wyzwań, które mają oznaczone vinyl pointsy jako ich nagrody. Innym sposobem jest odnalezienie wszystkich 10 diamentów podczas codziennego Diamond Hunta albo za weekendową nagrodę za najlepsze czasy na mapach. Toolbooth Racer również są wynagradzane w vinyl pointsach. W sklepie z częściami możesz kupić dużo różnych części wizualnych, np. zderzaki, spoilery, typy świateł, a nawet całe body kity. Aby odblokować przedmioty z tego sklepu, należy mieć pieniądze i body pointsy. A więc jak odblokować owe body pointsy? Możesz je zdobyć przez skończenie wyścigów, znajdywanie diamentów w Diamond Huntach, przez skończenie serii wyzwań, które mają oznaczone body pointsy jako ich nagrodę, albo jako weekendowe nagrody za najlepsze czasy na mapach. Odblokowane części są permanentne i jeżeli je zmienisz, nie będziesz musiał ich znowu odblokowywać. W sklepie z akcesoriami możemy kupić na przykład kolorowe światła, neony, obracające się felgi, a nawet zmienić kolor naszej rurki wydechowej. Wszystkie przedmioty w tym sklepie są płatne i są one odblokowywane przez body pointsy lub kończenie serii wyzwań, które mają oznaczone specjalne części jako ich nagrodę. Przez odpicowywanie naszego auta jego cena w gwiazdkach się zwiększa. Jeżeli nasze auto ma 3 lub więcej gwiazdek, możemy zacząć robić magazyny. Magazyn to event, który pojawia się jako gwiazdka na mapie. Polega on na przejściu przez 3 checkpointy w określonym czasie. Na końcu trzeciego czasu robimy zdjęcie naszego auta dla magazynu. Za udział w tym evencie, jeżeli uda się nam go zrobić, dostajemy 800 punktów reputacji oraz $800. Możemy zobaczyć nasze magazyny w garażu w zakładce magazyny. Aby wziąć udział w tym evencie jednak musimy pamiętać, aby połączyć nasze konto serwerowe z kontem forum nfssa.com. Aby wejść w pościg policyjny, wystarczy znaleźć radiowóz podczas jazdy swobodnej i jechać obok niego z prędkością około 100 km na godzinę. Zielona strzałka u góry ekranu pomaga nam znaleźć radiowóz. Pościg policyjny może mieć 6 poziomów. Są one reprezentowane jako ikona płomienia obok Twojej minimapy. Każdy kolejny jest coraz trudniejszy, ale zdobywamy coraz większe notowania. Notowania to punkty, które liczone są na koniec pościgu, aby obliczyć nagrody. Możliwe poziomy pościgu rosną wraz z wynikiem naszego samochodu, a kolejne z czasem trwania pościgu. W garażu w zakładce pościgi policyjne znajdziemy statystyki naszych ostatnich pościgów oraz aktywnych kamieni milowych. Kamienie milowe to proste zadania do wykonania podczas pościgu. Możemy tam dowiedzieć się, co dokładnie należy zrobić, aby osiągnąć kamień milowy. Każdy ukończony kamień milowy daje nam dodatkowe $400 na koniec pościgu. Za ukończenie 90 kamieni milowych odblokowujemy unikalny samochód z klasy B, Beamer. Codziennie są aktywne 3 kamienie milowe, które resetują się następnego dnia. Na koniec każdego pościgu otrzymujemy nagrodę w postaci dużej ilości punktów reputacji oraz pieniędzy. Większą nagrodę możemy uzyskać, gdy pościg jest długi i zniszczymy wiele radiowozów. Radiowozy możesz niszczyć taranując je lub korzystając z przeszkód pościgowych w postaci czerwonych trójkątów na mapie. Są to miejsca, które można zniszczyć, a ich elementy unieruchamiają radiowozy. Jeśli zostaniesz złapany, musisz zapłacić grzywnę, a twoja nagroda zostanie znacznie zmniejszona. Maksymalna nagroda za pościg to 20 000 punktów reputacji. Możesz dołączyć do istniejącej ekipy lub zrobić swoją. Zaproszenie można przyjąć klikając w wyskakujące powiadomienie na górze ekranu. Ekipa pozwala na zgromadzenie swoich znajomych w jednym miejscu. Widzimy ich w tabeli w wyróżnionej zakładce, która ma nazwę naszej ekipy.
W garażu mamy zakładkę Ekipa, w której mamy dostępnych parę opcji. Podsumowanie, ogólne statystyki naszej ekipy. Opis, opis ekipy, który widzi każdy, kto zobaczy ekipę. Członkowie, możesz zobaczyć wszystkich członków ekipy oraz ich punkty reputacji. Bank ekipy, pieniądze, które są w ekipie. Z tego poziomu możesz też wpłacić dodatkowe pieniądze. Logi, logi ekipy. Zarządzanie, panel administratora ekipy. Możesz też z tego poziomu opuścić ekipę. Ranking, ranking ekip w różnych kategoriach. Będąc w danej ekipie, masz nad sobą jej logo. Każdy może je zobaczyć. Ostatnią rzeczą wartą uwagi jest premium. Możemy je kupić na forum nfssa.com. Premium daje nam parę bonusów. Stały bonus do reputacji i pieniędzy za wyścigi, 6 dodatkowych warstw naklejek, pomoc w szukaniu unikalnych aut w postaci błysku ekranu, nieskończoną ilość aut w garażu, sprzedawanie aut za 85% ceny zamiast 70%, nieskończoną ilość kierowców, dodatkowe opcje prywatnych wiadomości, własny kolor na tabeli, możliwość zmiany wyglądu i nazwy kierowcy raz na tydzień oraz nieskończoną ilość okładek magazynów. A propos forum, możemy zrobić zdjęcie naszemu autu i będzie ono widoczne na forum w zakładce garażu, gdy wejdziemy na nasz profil. To wszystko w tym poradniku. Dzięki za obejrzenie i jak Ci się spodobało, to zostaw polubienie i napisz jakiś miły komentarz.